the shadows. حياكم الله شباب، وياكم مصطفى من قناة باسور جيم. فيديو اليوم هو المهمة الأولى من لعبة هيتمان الجزء الثالث، مهمة برج خليفة. المطلوب هاي المهمة نقتل شخصيتين، فراح نشوف انه شلون ننفذ المهمة، لأن تعرفون بلعبة هيتمان ممكن تنفذ المهمة بأكثر من طريقة، يعني بالسلاح، ممكن بسم، ممكن تسوي على شكل حادث. فنشوف ياهو طريقة راح تناسبنا وننفذ بها المهمة. فأتمنى تستمتعون بالفيديو، وإذا عندكم أي اقتراح أو شيء اتركوا لنا بالتعليقات. المملكة العربية السعودية 11 كيلومتر. After decades in the shadows, سلل. we are fighting back. Me and 47. Much has been lost, but we are closer than ever. بالصحراء. We trapped the Constant, Providence's chief controller, and finally learnt the name. شنو هذا، اخذتوها مشي شنو؟ In their downfall, we lay the past to rest. هلا والله. And, just maybe, look towards the future. يلا نبغى على ال future. It's time. جاهزين خالد؟ يما زين، هكذا بس مقدمة جيد. جيد حبيبي. طيارة والله كان اللاصت، يعني ايش واحد يخاف. What the hell? هلا شيء يتمناه يما. Just took off. Confirm the status. Right. We have a situation. وصلنا Carlisle يعني. has left the Today, we return the favor. Happy hunting. مش نكتب. يلا ال objective عندنا ذول الاثنين، مساعد وهذا تاجر الأسلحة. اللي عندنا الأشياء play. شوف شنو الوضع، هذول المطلوب نقتلهم. ماشي حبيبي. والله خالو ما رايحين It's the الدبي. inauguration of the scepter, and the ceremony is well underway. You will find Marcus Stuyvesant near the building's signature art installation. While a paranoid Carl Ingram has ensconced himself in his penthouse suite, security on highest alert. Mr. Gray is already in position and ready to assist. Good luck, 47. يما على المكان، يما. يعني لو اجي هنا بس اقعد كل شيء ما اسوي. 47. حرام. Come in, كل شيء ما اسوي، اقعد اقول لهم تعالوا نزلوني. انا خايف، انا خايف، انا خايف. Get back to me when you're there. يعني ها شنو جوانا بنايات هسه؟ لا احنا ما نريدك، نريد نشوف هنا. إيه. روح حبيبي روح، انزل افضل. يا سلام عليك، والله من يمي قلبي دق. Locked. 47, use your camera and scan the lock, will you? ايه تدلل. I can override the Windows controls from here. نشكرك والله. I'm in position. والله حلوة الألوان 47, مبدئيا. the inauguration is taking place close by. كلش Once حلوة. you've infiltrated it, get your bearings. I'm sure there must be floor plans somewhere. Understood. We need absolute focus on this one. If Ingram and Stuyvesant are alerted to our presence, we may lose them for good. هنا شكو. We خذ. are so close, 47. Don't worry. They're not going anywhere. حبيبي الحجي، هاي بدلتنا هنا. جيت شلون الحجي؟ Welcome to the Marj Al Ghazali. برج الغزالي. تفضل تفضل تفضل، يعني تفضل. ميت هلا حبيبي، هلا بالحج. My cousins, without whose friendship. Good day to you, sirs. تغات تغات تغات. Thank you. I'm proud to yet again award يا سلام عليك، حلو المنظر ترى. زين هي صدق هو هيك شكله؟ اي والله عمي نشكرك. زين رايح هناك وصدق شايفك احد شايفه هذا صدق الوضع هيجي؟ لطيف. So I'm humbly proud to open the Burj Al Ghazali. افتح. Not like that. The scepter on your lid. Now please, be my guests and celebrate. And نشكرك عيني. يا هلا. حلوة السترة مالتك. نستكشف شوي نشوف شنو الوضع. أول شي نسيف، دائما نسيف حتى من تخلص أمورنا نقدر نرجع. شكرا. ذاك واحد من الأهداف. شنو هنا؟ شنو صوت الهوائيات؟ I want to talk to the partners directly. Make them understand why all of this is happening. We'll have to work together to hack the system, but it's our best shot. دلك نشتغل سوية. هذا لازم نسويه. Like the staff area could provide you with a viable route to the server room. يلا نروح ذيك الغرفة هناك يريدنا نروح لها. شو نسوي نروح للغرفة؟ طبعا انتبه علينا الحارس. جيد. There's a keypad lock on the doors to the staff area. One moment. 4 7 0 6 4 7 0. اي والله اشكرك فتح. There's quite a bit of security here. One moment. You ready for some more fresh air, 47? يلا. وايد ذولي. بس شو نسوي؟ احنا لازم نمشي. والله الشرطة راح يبقون هنايا. Blessed silence. What? Oh God! Stop choking! ما يدري. جيد. شو نسوي؟ نلبس هذا. خليه هنا. ماشي نجيب هذا الثاني. صير يمه. نشكرك. اوكي يلا. ماشي هنا زين. ظل مرتاح هنا. شلونك حبيبي؟ مرتاح زين، لا تتحرك. I think I can open that window remotely. Scan the lock with your camera and I'll have a try. Quick, count to 10. تمام. Oh, fuck it. Oh, come on. زين، هاي راحت. هذا هنا، هذا الشرطة راح، الله وياك. بدنا ننزل منها. I suspect they jump at the chance. There's a lounge area at the top of the building. It can be sealed off for private conversations. If we lure the targets there, they'll be trapped. يلا نصعد لي فوق تريدنا ونروح. أنا يقول أنا خايف، أنا خايف. أنا حاسة حالتي هسه. اصعد حبيبي اصعد. The server room should be behind one of the doors in this hallway. لا، هذا خلنا نشوف والله هنا شو يصير اذا طلعنا. Oh shit, I must go and get the from the what did I say I was going to, I can't remember what it was now. Something about the, what's that? Oh yeah, I'll get that up, but passport. اشكرك. خذ ملابسه. حطه هنايا. نسيب ونشوف. صراحة طلعنا مو طيبة. افتح. هذا يعرفنا مرة ثانية. Hello. Yeah, just want to remind you about the lockdown drill tomorrow. That's right, 900 hours. Maintenance in the house. Yeah, find the server room. وين السيرفر روم؟ سيرفر روم من هالاتجاه. Security room. تفضل. زين، من المفروض عنده الاكسس؟ عوفه. Hit the deck. Keep calm or I'll pump you full of hollow. تعال. افتح، نبه هنايا، اشتريها من صاحبك. Server room، شنو السالفة؟ هاي server room. يلا وصلنا. A calendar function. We can use this to summon the partners to a fake meeting, 47. All right, I'm no hacker like Olivia, but I think you need to pull one of the racks here to gain access to the terminal. يلا شو تريد؟ Damn it. A silent alarm has been tripped. Security is on its way. Hide, 47. طفيلة. جيد. Yes. Oh, hello. Sorry about that, 47. Let's try again, shall we? قوم بيه. I think I've got it. We'll need a key card to gain access. Someone in maintenance should have one we can borrow for a spell. ذاك عندك key card؟ I thought about what you said. Yeah, I changed my mind. It was an insane idea to start with. Exploding golf ball. I don't want blood on my hands. I've never taken things to such an extreme before. Without a act. That's the first step, right? نجيبه دابله هنا. استريح حبيبي. خلنا key card. يلا I love you too. نروح مرة Be لأخرى. home as soon as possible. Bye. Well, that must have done something. Can you see anything different in the room? ايه هذا. Good. We're in. Now all you need to do is access the terminal and use the calendar option to summon the Providence partners to a meeting. Reorder the schedule. Good work. The meeting has been booked. The partners should be moving up here shortly. Huh. Looks like the lounge can be sealed off for private conversations. خوش حكي. Excellent. I see the partners moving. You should join their meeting. Time to end this, 47. نرجع ناخذ بدلتنا. لا نمشيش، ليش ناخذ بدلة؟ هذا يعرفنا. هذا ما يعرفنا. من هذا يعرفنا وهذا يعرفنا. you, sir. على عيني لا بالحج. And Where is he? Where's the Sheik? It's a busy day for him. Surely we can give him a few moments. Know what he wants. What's this? Carl? Did you do that? I see. You're the one responsible for all this. Gray, what do you want? Me? Nothing. My friend, however, well, let's just say he's a bit of an expert. I'm just here to watch you die. 47. Finish it. مدلل. 47. Finish it. شكرا. Finally, Stuyvesant and Ingram are gone. Providence will soon be no more than a bad memory. 47. Thank you. دلل حبيبي. Meet you at the rendezvous on the edge of اثنينهم جرة واحدة، لا ندوخ روحنا ولا أبد ولا ضل وروح وتعال وهذا حطهم هنايا. شكرا. Killed him with one bullet. شو نسوي؟ Don't get no better. All seven of them. بس لازم نطلع. That's right. ما حد يدري، الأمور طيبة وزينة. هلا والله شباب، انتظروا هنا، ماكم ان شاء الله، الامور طيبه، كل شيء ماكو، والاجتماع ماشي والحاله عسل. امسح حجي، امسح او حجيه اي شيء، يلا نسوي هسه، يلا في امان الله. الله وياك يا غات. شباب هنا خلصت ويانا ال mission. طبعا كان نقدر ننفذها باكثر من طريقه، يعني ما قتل او هذا، بس انا شفت هذه الطريقه احبها شوي اكثر. اثنينهم مره واحده وطريقه سريعه، ولا دوخ روحك وظل تقتل هذا وتدور الثاني. فأتمنى استمتعتوا بالفيديو، ولا تنسونا من ال like والاشتراك، والأهم شيء طبعا هو النشر. شكرا على المتابعة.